Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve.
Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve.
Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, venlo ve.
Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Lleguemos a Santiago, que este sí es el candidato. Él sí te da la mano y lo hace de corazón. Que Santiago ya llegó, ya está aquí, ven lo ve. Barranquilla lo pidió y él volvió y se avanzó. Que Santiago ya llegó.